Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua na. Tau ntev no wb maj maj hauj lwm thiab wb tsis los thaij video rau nej saib os. Hnub no ces wb tuaj tso pov qhov chiv rau ib co txiv kuam nas thiab. Wb muab thaij thaij rau nej saib na. Ntev kawg tsis tau los ntsib nej li, nco nco nej kawg na. Nyob zoo, koj puas sab? Tuaj txug tsis tau sab. Ib pliag tso chiv tag ib mam ua. Wb nyuam qhuav tuaj txog no ces ib tuaj pov chiv na. Ib co txiv kuam nas ces wb tsis tau muab thaij rau nej saib os. Nim no ces wb tuaj ua cov txiv paj kuam nas ces nws twb txi tej lub loj no na. Lub no me me ib sis mas nws txi tau zoo nkauj kawg na. Ho cov no ces yog ib co taum pauv na, cov no ces yog taum qab zib no na es wb twb cog tau ib lub hlis ntau na, ces nws twb zoo zoo li no na. Koj yeej thiaj tsis tau nws twb zeeg ne. Ob lub twg? Koj mas txhob mus phoj phoj. Muab lub koj rau tom koj ib pliag los. Ob lub no nyob nywg mas. Xoob raws koj lawv kav tsij. Koj saib lub twg yog nws tsis thev ces nws twb zeeg ne. Na, tsaus tsaus paj tas no ces loj no na. Wb txhaum paj tau ib lub hlis los yog ob lub hlis nyob li os. Es ua cov paj no mas nyuaj nyuaj, ua cov txiv kuam nas no mas nyuaj nyuaj kawg na. Lub paj loj loj no mas ha. Tus ob lub paj loj loj no. Qhov twg no, ob lub nyob twg no? Es tuaj ua paj ces muaj ib lub de li no ces mam li coj mus. Lub ko ua muab lub ko twb tsis muaj ne. Lub no ces de. Ib chim mam de. Ua cov paj nas luj tshaj lub no ne. Ua lub no ne. Koj twb ua. Tsis tau ua ib hmos no nag los los wb tsis tau tuaj ces, ua cov teb pim sau los fab li fab hab los. Es koj ua lub teg tag li. Es laj laj tshum na, yuav tuaj tshum li no na. Tshum li no ces haj li txi kom lub txiv haj zoo nkauj thiab na, mas ua nyuaj nyuaj kawg nkaus. Ib chim ces ib tsis ua xwb es ib tso chiv tag na. No, tej lub no mas zoo nkauj na, tej lub no ces tus twg ne. No na, txhaum tau, yog txhaum tau paj zoo no ces lub txiv thiaj zoo nkauj li no na. Yog tias txhaum tsis tau no ces lub txiv txi tau lub txiv pluav pluav ntswg ces lub txiv tsis zoo nkauj, lub txiv tsis ntev ces nws tsis zoo nkauj na. No nws ob peb hnub, lub twg tsis luj ces mam li muab nws txav pov tseg. Lub ko luj luj nyob nywg, lub ko luj koj yuav pluav na. Lub ko na. Lub ko ces, koj ces ua lub ko. Tam no muaj ib lub loj li no. No, cov no mas twb zoo ntim hnab os. Cov paj no ob hnub ib zaug koj muab tug ib ua sub na. Es pluav pluav na hos. Tsis koj muab tus thum feev ib ua zoo nkaus txo tsis loj ti pig hauv ne. Ces koj tsis los ua lub no. Ua lub no. Txiv mas txi kawg li na, tab sis mas tsis paub tias puas yuav los noj xwb os. Koj tau loj paj los? Khwv tshaj plaws li cov txiv no, ob lub hlis nyob tsis tau su li. Cov txiv no mas khwv khwv tuaj ua cov ua si li no xwb muaj muaj kab. Khwv tau ob lub hlis. Ua lub ko lwm hnub yog lub ko zoo no ces thaum hnub hnub no. Koj de lub paj tim ko tsis muaj. Ua lub paj no ua, ib pliag mam de lub paj ntawm ko ua. Tshuam zoo os. Niaj hnub niaj hnub tuaj tshuam paj li no xwb na. Tshuam tshuam twb tshuam tau ib lub hlis ntau no los. Tshuam lub no ne, lub no ces tsis tshuam, twb muaj ib lub no ne hos. Txi txi lawm thiab na, pom tej lub me nyuam txiv kuam na lub nkaus taub tes. Es tshuam lub no seb, lub no seb, lub no tsis tau, ob lub no tuag tag li os. Tshuam lub no ko txi cig no. Koj tshuam cas tshuam ko daum os. Zoo koj muaj luv kag hab vwj. Yuav tau ib lub txiv noj los tsis yooj yim li cov phooj ywg. Seb cov kws tsis zoo nkauj kws khib tog koj zoo nkauj ob hnub ib ko xuas tim ib npab sub na hos. Zoo nkauj kawg, tsham lub qab mas tom qab li luj luj kheej kheej zoo nkauj no na. Ua tshuam tsis tau mas tsis zoo nkauj yam pluav pluav cai yam li lub no. Tej lub ko tshuam los zoo ne, tej lub ko na. Ho yam lub nrag ces ntshe koj npam ntag os, lub nrag huv na. Yog ob lub no mas zoo nkauj li, koj saib peb lub tom no, no zoo nkauj ho. Suav cas twb tawm txhob muab khaub rau huv. Koj muab tawb koj txawj av lub av tag os. No ces ib tug pov chiv na. Tso ntau zog mog, tsawg koj li. Plaub tau lawm. Tsob ko txiv ko cas? Tsis tag sua cas? Tsob tim no ne. Tsob pem no sua tag. Yuav tau pov cov chiv no tso mas, nas los los li no mas pov chiv rau mas nws thiaj li yaj ne. Ho koj tuaj lub xwb cas? Ces tuaj lub kav chab nyob nws. Peb hnub seb nws puas muaj lub zoo rau. Tej ko nyob puas tom ntsis ne, seb lub ko seb zoo cas no. Lub lub no, lub no. Tsis cas ne. Ces no twb tsis muaj ib lub li ne. Nyob nws moj nyob hauv theej ko nws yeej lug. Ces seb nws lug zog seb zoo cas. Tuaj tiam. Ntau li ntau kov tsis yeej li. Nas lug hlo mas tej tsob tsis tau txi txaus tsob no na hos. Lub ko mas zoo nkauj tshaj lub ko. Tej tsob ko txeev koj tsis tas sua hos. Cov tom qab zib no, cov tom no nag twb tsis tau pum pluav no hos. Tsob ko cas twb tsis txi ib lub, ob hnub ib tug ua paj mog. No. Ob leeg xwb tsis khoom thaij ces ib plag mam li muab tso chiv tas mam li thaij cov txiv seb tej lub luj luaj nkaus nrov rau mej saib zoo li cas na. Txiv kuam nag ces luj no na, yog luag luaj ib lub nrag na tej tsob. Ua ib cov ces tseem tawg tawg paj. Tej lub no ces nyob nws tshaum. Ua tej lub sau no ces tshaum tau muaj ho ob peb hnub na. Tej tsob me me quav xwb kuas txiv ntau kawg. Luaj no, ib tsob no mas tso txwv li 30 lub. Hos tej tsob luj lug no mas yuav tso txwv li 40 tus 50 lub na. Tseem me me quav ib nrab ces tseem me me xwb os. Tsob ko puas tau txwv lub na? Tsob yau tseem cuab teg pas xwb. Nplooj nyob qaug ntau ntau ces muab tshem tshem na. Ib qhov teb ces tsawg tsawg ne xwb, ob leeg xwb ces mus tshawm cov paj tas li tas li, yuav tau ob lub hlis li ces tsis khoom mus ua cov dleb na, mus txug cov pem teb ces fab li fab xwb. Tsob no mas muaj tej lub luj kawg nkaus na, tsob no mas ob peb hnub mas yuav muaj ib lub no mas yog 1 kis lus 1 kis lus ntau tej na, tej lub no. Ua lub paj no, ua lub paj no na. Tej lub mas luj kawg na. Cov no twb yog cov paj kws tawg thawj phauv, tshav tshav ntuj nag tsis lug zeeg tas tshuav qhov luj no xwb na. Yog tam sim no nag mam lug lug ces cov ua qab ces tseem me me no na. Cov txiv kuam nas ces muaj ob peb phom, yog ib phom xwb mas ntshe ob hnub kws ho nag lug lug mas ntshe zeeg tas. Hu no tsis pom qab dlaab tsi ces muab cog taum, cog taum ces cog tau ob phom na. Cov taum yau yau, cog taum tag taum tuaj li no xwb los fab li fab. Tsam no ces tso chiv tag lawm ces coj mus saib kuv cov txiv nkaum taws txiv raum npua na. Nag lug ob peb pluav mas txiv mas zoo kawg nkaus li ntsuab xab xwb lauj. Npaum no txiv xwb kuas ob nam txiv ces tag kis sawv ntxub ntxub tuaj tshawm cov paj no ces ob leeg ces ua ib hnub tsaus ntuj nkaus mam tag. Ob leeg ces ua ib hnub tsaus ntuj nkaus tag na. Ces tshuav ob qhov teb no muab cog tag tseem yau zog xyoo tsis tau txwv lwm xyoo txiv mas ntshe cov me nyuam los tsis nyob tsev mas ntshe ob nam txiv ntshe yuav sab kawg nkaus li, ntshe yuav tau npla neeg nrug ib ua hais li ua tag. Ob hnub ces cov taum muab thaij thaij rau mej tsoom phooj ywg sawv daws saib ces taum txwv txwv lawm na. Tshuav muaj ib lub hlis xwb ces los tau dle cov taum no na, cov taum. Ib lub hlis ntau xwb ces tau dle tag ces rov muab cog, rov cog ib zaug. Ib xyoos ces cog tau ob zaug, cog tau ob phaum na. Txiv nkhaus taws mas tsis meem tig yuav li os. Tej lub luj luj kawg no tsis meem tig yuav na. Cov txiv nkhaus taws txiv no ntau. Cov txiv nkhaus taws tsev no kuv muab tsis tau cog ntau kuv tsis paub, kuv muab txiv tag no ces kuv cia li muab txav ntawm lub ntsis txav qhov no pov tseg ces xyoo no hais tsis txwm na. Tsev no na, kuv muab txav no ntawm no ces mam rov hlav tau ces cia tsis txwm na. Tej tsob luj luj no ces tsis txwm na tsoom phooj ywg na, mej yog leej twg pum kuv qhov hauj lwm ces lwm zaug mej txhob ua yam kuv na. Tsev no muab txav no ces xyoo no tej tsob luj luj no los tsis txwm na. Lwm xyoo mas yuav txwv ntau kawg na. Kuv txiv taum npua xyoo no tsis muaj tig noog txug li ces ntshe ib xyoos kuv cov kuam nas, txiv kuam nas luj luj ntshe kuv yuav muab ntuv pov tseg ua si na. Kuv cog tau plaub xyoos no luj luj li no mas Ib lub muaj 1 kis lus no na. Muab ntuv pov tseg los ntshe khaub xwm kawg nkaus li na, cov mas muab xwb sav sav mas noj mas qab kawg nkaus li na. Kuv muaj ntau ntau ces tuaj tsis noj li na. Tej tsob me me ais los txi ntau kawg nkaus na, tej tsob no. Lwm xyoo tsis muab ntuv ces tag nrho ib tag no ces txi yam tsob no na. Luj kawg nkaus na, tej lub mas muaj 1 kis lus na, tej lub no. Tej lub no mas muaj 1 kis lus na. Luj tag tag tej lub no na. Nyob qeb muaj 1 kis lus na. Ib tsob no kuj txi muaj 20 lub na. Mas luj kawg nkaus. Kuv lam txhob muab txav ntsis tag mas xyoo no mas ntshe ib tag no mas ntshe yuav tau li 3000 kis lus li. Tsis muab txav tag ces xyoo no ces txi qhov tsob yau yau xwb, cov luj zog ces tsis txi na. Lwm xyoo mas ntshe tsis muab txav mas txi ntau heev na. Luj kawg nkaus li, kuv tsis muaj tus noog yuav li, tsis tau nqi li mas. Muab ntuv pov tseg los khaub xwm, tsis muab ntuv pov tseg los tsis tau nqi li mas. Yuav sab kawg nkaus li os. Ho tej lub no mas, ob peb lub nag lug lug mas tej lub mas tau tej hau mas luj tag tag os. 1 kis lus ntau lub no na. Qhov ntev ib dlus txhais. Lub qab tsoom phem yog ib dlus txhais na. Qhov ntev yog 30 feeb na. Ntev ib dlus tsis tag na, lub txwv raum npua txij nkaus taw na. Ib dlus qab ntoj niam qhov txug no xwb na. Mas ntshe muab luj mas ntshe tau qhov dlaab mas tuav tau mas tuav tag xwb mas ntshe yuav tau ib lus ntau li lauj. Yog muaj tej txiv raum npua luj tag npaum no li lauj. Txwv txwv no, yuav xyov muab ntuv mas ntshe yuav khaub xwm kawg li hab na. Tib lub nkaum nkaum no mas luj tag tag li. Tshaj plaws li. Tej lub nyob saum no mas luj tag tag li. Ua cov txiv kuam nab ob hnub nyob muab txuas chiv los muab tso chiv tag luaj no. Yog xyoo cov no luj luj ces muab ntuv pov tseg. Taum mas ntsuab xab li, tsis tau na. Tej tsob no ces txi ob lub zoo li no. Xyoo mas yuav txi ntau kawg nkaus ne, cov txiv raum npua no. Tej tsob no mas muab tle tle no tag nrho qhov lub nyob saud xwb. Ob peb hnub nag lug lug ces tau peb pluav ces txi mas zoo li zoo na. Coj mej mus saib cov puas nyuaj puab tsham pa na zoo li cas na. Tam no ces yog 3 moos tsaus ntuj ces tshaib plab kawg li. Ntim su tuaj kuv hauj lwm tsis tau tas ces txawm los mus tsev na. Ua yuav tag tsis tau, ua yuav tag tsis tau. No muaj lub kuam nab luaj tag tag nyob no, luaj nkaus nrawg na. Lub kuam nab mas ob peb hnub mas luaj nkaus lub txwv nkhaus taw lub txwv raum npua nrag na. Ob peb hnub luj luj them muaj tej lub miv miv quav zoo no. Peb hnub luj luj them mam li muab nab tuaj looj tuaj qhwv. Mas rov muab thaij rau mej sawv dlawg saib na. Cov taum pem no ces nag tsis lug cog tsis tau ces ob hnub nag lug ib pluav ces ua pib cog ces nyob tuaj zoo li no na. Ua los tag tag npaum twg ne? Lub ko muaj ib lub sub ni. Kov nyuj nyob nyuj nyob li nuav xwb na. Txwv kuam nab mas ib lub nuav thiab ne. Los koj ua tau. Ua ua sub ni. Tshaum tag nce muab txav no. Paub tas tshaum tag no ib lub pem no ne. Pem saib lub pem puas tau. Lub pem ko txwv lub ko daum tsis tau. Lam ua rau mas. Txwv los? Txwv ces muab dle tseg mas. Saib puas zoo nkauj no. Tos ob nram txwv ua ib hnub tag qhov teb xwb los tshaum zuj zus ib lub, ib tsob paaj no muaj li 10 tawm lub paaj xwb los tshaum ib lub tshuav ib lub tom saum ua dleb dleb tom saum ua ne. Tshaum zog ib lub lub no ib lub lub ces tom saum no, tom saum tuaj nrov puas. Tsis tau ua, kuv lub sau ko muab dle xwb ces nyob puas sau ko. Cia los ua na. Cia li ua. Tshaum zog ib hnub hnub no xwb ces tom sau no. Tom sau, kis sau ko. Tshaum zog ib hnub hnub li no xwb ces poob sij hawm kawg nkaus li na, tshaum tau ib lub hlis ntau. Kuv cov tshaum ntej ces tshav tshav ntuj ces pag zeeg tag li. Cov no tshaum tsis tau no. Lig kawg li, tsam no peb sim li. Ub, tshuav paj ntau kawg li mas. Tshaib plab xwb los tsis ntim mov tuaj li na. Ub, tej cov no paj tawv zuj zus no li, cov paj mas zoo li no, mas yuav tshaum lawm, tshaum kam tag ntshe yuav tshaum li ob lub hlis mas mam li tas na. Nuav xwb lauj, maj maj hauj lwm tsis khooj thaij li ces thaij nuav xwb, thaum twg txwv luj luj mam li rov tuaj thaij ntxiv na, tshaib tshaib plab haj tsis tau lug li os.